nigo orenie kabisa. Mbuya ba. Eh, eh, Robert Wekeria, one of my favorite band, agoteba ati aye nase bari chi abanto baria baye ase chibandi aye naye atamboete zaidi. Yeah. Hypanto my brother agoteba abwo abwo mbuya mono sana mwana ominto Hypanto. Mokaya Fini agoteba papa watching live from Moyale with my lovely wife Vinik na watoto wangu akina Sam na Joan. Edwin Abuga Abugach niko ndani pamoja kama kawaida kasi ya kuntu aisee mbuya mono sana. Geoffrey Momanyi leo ni leo asemaye kesho ni mwongo. Nafikiri mpaka mwisho antivirus gaki mpaka omwisho. Eh, ebinto moto moto I like this entertainment. I feel good from moods swing. Agoteba Samuel Nyamari aspirant MCA Kitutu Central. Samuel Nyamari from Nyamataro. Hey papa antivirus mbuya mono sana omwana ominto ya aspirant naende Timokoboria ebinto gaki support abasanii, abasanii buna aba iga ekiagera ekero gwasapotire omosanii nere nabo okonyora bwekonyire, otasapoteti mosanii by the way nabo okonyora are nse aria. Bono chichallenges bono totigane bono chia amari twanyorire mari obogenki ngotoka bore. Inche ngokaga obogenki obo gotoka isiko aria kumbe epande ime ngotoka bore obonge sana. Okonyora bare buya, okonyora omonto ochire. Eh bono. Tiga omonto akore ekeegwa kiaye. Eh. So bono tiga toragende break ase nini iga, tomanye koirana gochaka igo, oyo papa, oyo Yeso. Yeso. Kwangokire. Machoge, togatara Nairobi, ochie kobugia omosiki, hoteli ya Bantu. Machoge, togatara Nairobi, ochie kobugia omosiki, hoteli ya Bantu. Tokanyora abasani abange batoganyete, tokanyora abasani abange batoganyete, tokanyora amashabiki amange atoganyete, tokanyora amashabiki amange atoganyete. Florence Kwamboka na bana Pandru.